Gelam sogo kapung takte buku ge noro Facebook kaisa mangkli no nugui manhna baksa ba onok no nugui mani laika baksa ba new design ni salaika abono nugui sini tripura ni actor kumura sing Facebook kaisa post laika ora mungsa mani changnai kwrwi kwbangma tripura nokung tongo nok kaisa tangnani sung kwrwi musuk tui India kepalni kothok tui singmo baksa family tongo sarkari scheme o nok tangna bagui rang kisa misa rwjagui bo tabungni jora manui rok belai morokni bagui nok pairui manya buini birman no nasigui tamoni di aw okokle kubui no buini birman no nasigui monyani kokge sungmi jamatia no baksa jaga music video ebe toki khlaima nango जों wan sulai jotono bini rang puisa bini real life story sai thunga bini kaisa video tui Oke, bono. Ang je kisa misa music video rok khaye rang puja rok mamani bobai. Ang sak bucolewu ani tete berino bu bobai ni pusi tongo. Nai bu tongo bahai ke no. जों arani nok sa tete wa tonglai jawo. Kisa panung thung chini arani je tongmani amobai no जों खुशी khopsa koraya mai machai tongwa sok bani खुशी. Ingka ke ni rok गोबां मानो साबायबो तमानि निनि बुफानो फुनुया तमानि निन बाबा बाय तंया आमतिरक इकांके आमा थैपाय कांके न जों बबाय तंजागलिया गोबां मा रिजन दङ बनि आसुक अमो बेलाय पर्सनल मेटर सोनरक बाय साथगलि आसुक के आई थिंक अ किसा सामानि बाय नरक बुचिनाय बोनो tabuk जों tabuk oro jagao naibaike tonglaibu tei kaisa video nukmani ani gari kodoma ke ani bo ani personal gari te puro gita bai personal gari rok ani kurija ang bo normally no passenger gari bai no ang thangpai khayo jora seat maya bwchai thango khati jagui thango kesebui ma thango ang bo normal borok no tei hingkangke je ang o samung khai tongman bo bani bohok ni bagui no khai tongo tei hingkangke yang berichuk borok ni bohok tongo khorokta tete bwsa tongo borok ni bohok ni bagui chinta khai no ang o samung no marom kha ke sakthari khai bo tongo hingke norok mano asukeno hamjak mung roi tongo kubui nirok kwrwi hingkangke tini jang mai khopsa machai tongo bobo ang machakla khamung na haini bangai buike sawo hamya sanai sai tongbai thung care ta khaidi pata taro di bahai ke sabai ta ang bhai ke care khaya tongnai tani humanle nirok naiui si tini ang sini jago nirok nai si tini ang mai khopsa ma jago hingke ang bahai ke se nirok no care khaya tongnai ani bagi nirok belai ke matter khayo haini bagi nirok ni support nango ani asuk